Bueno, ¿qué Isra? ¿Circuito? Circuitino. Vamos a grabar un poquito aquí la KTM de Isra. ¿Qué pasa, Isra? ¿Cuánto tiempo que no te veo, tío? Desde los salesianos. Pues ya lo veis, KTM 530 XC. Esta es de enduro matricular. Lleva escape y todo, CRD. Ruedas nuevas, mitas. Le falta un intermitente, ya te lo has dejado por el camino. ¿Lo ha quemado? Ha quemado el escape, ha volatilizado el intermitente. Con su kit de adhesivos. Los neumáticos nuevos, Esta semana. Claro, si lo ves, si se le nota, tú verás. Está muy bien la moto. Con arranque eléctrico desde el año 2008. Lleva los topes de anticaída porque también la tiene de Supermotar. Y el guardabarros corto igual, es de Supermotar. Los paramanos de metal son también de Supermotar. Es que esta moto tiene los dos kits de Supermotar y... A ver si algún día quedamos con... Me la enseñas en Supermotar, que le hagamos un vídeo. En Supermotar tiene que estar bestial. ¿Se ha agachado con la mano? Sí. A ver, arráncala. Vamos a escuchar cómo suena. Tiene una marcha puesta. Coge el embrague. O está en primera, ¿verdad? A ver, muévela para adelante. Ahí ya está. La patilla está más puesta, Dale unos toquecillos ahí, a ver qué tal suena. Suelta llamas, Hostia, te despeina. Pues ya lo veis. Sí, muy bien. Bueno, pues vamos a probarla. ¿Cuánto tiempo? ¿Qué pasa? Ostras, chavales, cómo bufa esto, ¿no? Hostia, me cago en su puta madre, cómo tira esto, ¿no? Estas... Si le abres bien, así echado para atrás, se pinga. ¿Sí? No, déjate. Hostia. Tú verás cómo tira esto. ¿Cuántas marchas tiene? 5. 6 marchas. No, ¿qué hago? la arranco y está arrancada. Sí, cómo tira esto. Ah, mira, tiene hasta su... Está roto. Claro.